sefake amanqaku ade amathathu ngako-Orlando Pirates. Marumo Gallants behlaba la bhola, uGabadinho akazufika phezu kwayo. Amoyama okuwa ngaphandle kwebala kodwa uma ibe yi-goal kick akamameli uMbokazi. Umfana sehluhluwa akamameli umbekezeli. Akamameli umfana sehluhluwa, wamthatha umbeka ngendawo yakhe, wambeka ngaphandle kwebala. Minyaka nje 19, bambiza umphaso xa bemteketisa. Buthelezi wema ngasemva nebhola esacinga ukuba makathini na. Sitshintshe amabala namacala, sisitsho sithi kwesikaMamenzela isigodi. Orlando Pirates isihamba phambili ngenqaku elinye. Eqandeni layo iMarumo Gallants asazi ukuba izinto ziza kutshintsha kwisiqingatha sesibini kusini na. Kuba iMarumo Gallants yende yenza utshintsho yathi madoda sesemdlalweni sezawudlala. Yathi sesemdlalweni siseza kudlala. Orlando Pirates bangabe izakubambelela kude kube nini kwelinqaku linye. Kwakuba nzima iMarumo Gallants into abazakuyenza bazathi masibavale bangade balifake inqaku lesibini, kuba ubukwe alifaka inqaku lesibini Orlando Pirates. iMarumo Gallants ibe ingekalungisi inqaku layo lokuqala, izinto zingathanda ukuba nzimela. Iyona nto eqondwa nayo iOrlando Pirates leyo bafuneke belifakile inqaku lesibini. Umuhawu Nkotha indoda ethi yakubamba ibhola kwiOrlando Pirates ekhithizelise amadoda. Sompempe sawubambe kakuhle lo mdlalo wanamhlanje. uJelly Chabane akakakhuphi ne-yellow card nenye. Orlando Pirates basazi besele kuhlala ngasemva, iseyiMarumo Gallants ngoku esathatha umdlalo uyibhekise phambili. Tito bamthatha bamtyala ngokupaseka makho, bemtyala bemsusa ebholeni. Sompempe wamthethelela. Umdlalo weshumi lamaqela amabini enyathelana. Imidlalo emininzi ke njengesiqhelo iphunyelelwe iOrlando Pirates. Marumo Gallants bathi madoda noba umnye umdlalo esiwuphumeleleyo kodwa sizawunika into eniyifunayo. Dlale kakuhle kwimidlalo yeligi ke iMarumo Gallants, ngakumbi kule midlalo mithathu yokugqibela apho bengabethwanga bani khona. Namhlanje bathi sisafuna uya kwindebe yeNedbank kuba bayayazi. Thathwe kakuhle le ibhola kwakhona ngabafana bayo iMarumo Gallants, kodwa uDino van Rooyen uSompempe wamohlwaya wathi akunakudlala ngolo hlobo. Efika kabuhlungu phezu kwakhe uDaniel Msendami. Thanda udlala narhabaxa ngoku i-free kick ziyatshintsha-tshintsha. Orlando Pirates kwisiqingatha sesibini ukuqala kwaso abakenzile utshintsho. Sompempe ohlwaya uSithole. Sithole ke uChristopher ukhumbula uba ebeqale njengelalela kulo umdlalo, into ethetha uba otshintsho kubadlali babini olenziwe ngamadodana ayo iMarumo Gallants enze utshintsho kubadlali ababini. Thatha ngokulula iOrlando Pirates le ibhola. Dino van Rooyen ukhumbule ubandile Shandu ukhona naye ngaphandle, ukhuphiswano luthanda ukuba likhulu kwiOrlando Pirates kuluwa ngejezi. Ehlatywa la bhola kakuhle. Dion Hoto akakwazanga ukufika kulaa bhola ibisehlatywa ngaphakathi iOrlando Pirates eboxini. Pirates ayikafumani nanye ikona kick kulo mdlalo. Marumo Gallants enye ikona kick esebeyifumene bona. Dion Hoto indoda engadinwayo. Mdlalo nomdlalo Orlando Pirates
uyaqala. Phakama amadoda e-Orlando Pirates amabini kwathiwa mawazishushubeze. Yawava amakhwelo kodwa ngamadoda amane ngoku e-Orlando Pirates 5-6 ashushubezayo. Zehofatso Mabasa ngomnye walo madoda owayiquthisa kabuhlungu iMarumo Gallants kula mabala ngoDisemba, efaka amanqaku amathathu, i-hat-trick yakhe. Waphinda hat-trick kumdlalo wayo le ndebe iNedbank kwiBaroka, wafaka amanqaku amathathu. Sompempe ephinde evuthela impempe yakhe sithi Orlando Pirates badlala kabuhlungu. Chuck Makhawula nikezela i-free kick kumadodana ayo iMarumo Gallants. Marumo Gallants lo bhola baphise ngayo, badlala ibhola ende yokungena yahlala kubuthelezi ngasemva. Philip Ndlondlo wakwamisa amantsantsi Orlando Pirates kolukhuphiswano esadlalela iqela leMarumo Gallants okanye i-TTM ngoko, kuba yaba nguye indoda yokufaka inqaku ngako-Orlando Pirates ngepenalty eyinikeze. Namhlanje ke ukwiqela le-Orlando Pirates ulilalela ulapha ngaphandle, sazi noba uzayinikwa na indima kuthiwe makakazibonakalise naye ngaphakathi ebaleni. Uthelezi lungisa edonga lakhe lokugqibela ngasemva, ibholende ezakudlalwa iMarumo Gallants. Phakanyisiwe le ibhola lethwa ngenhloka, la bhola yachithwa i-Orlando Pirates. Esithi singabuya nayo sithanda kodwa seyibanjwe ngasemva ngoku. Umdlalo kaRibeiro we-14th 14th game kwiNedbank Cup uphumelele yali-11, wadlala ngokulingana kwimidlalo emibini. Akakabethwa abantu uRibeiro xa kuthethwa ngeNedbank Cup, akabethwa abantu. Sazi noba namhlanje kumabala ase-Orlando bazambetha na. Sompempe ephinde inikezela i-free kick kumadodana ayo i-Orlando Pirates, bathanda ukudlalana kabuhlungu. Tito Maswanganye akakayifumani i-fitness, into bekade yiyo phambi kokuba wonzakale kwi-Orlando Pirates. Amadanyadanye bekade wenza wakabonakala. Sazi noba emqhawuleni omfukenge notalente ebhatha kusini na, kuba i-Orlando Pirates iphumze abadlali abaninzi namhlanje kwade kwaphunyuzwa noNozinti ngasemva. uSipho Chain otalente mbatha baphunyuzwa, umufukenge wabekwa njengelalela. Muhawukotha akazufika phezu kwala bhola. Sompempe seyivuthela impempe yakhe, sitshe imizuzu yokuqala iphelile, imizuzu elishumi apho sisho khona sithi Orlando Pirates isabambelele ku-1-0. Second half, Ray.
An exhilarating and entertaining second half lies in the wake for us, Scotty. Orlando Pirates on the right path. They are on the winning path to their third consecutive Nedbank Cup final. And the man who has put the Bucks in this position also starred in last year's semi-final. But Marumo Gallants simply cannot afford to give up. Orlando Pirates have had this tendency in this year's Nedbank Cup to afford and allow teams back into matches. If you can remember what happened against Richards Bay, Baroka in those last 15 to 10 minutes, as well as SuperSport United, who equalized twice against the Buccaneers. So Marumo Gallants may just be infused by that fact. And as long as the scoreline reads 1-0, this game is still too close to call. Call with certainty, that is Washington Arubi. Plays it to Sibiya. Manaka. Can't afford to be negative in this second half, Marumo Gallants. They need to take the game, take the contest to Orlando Pirates. And the pressure has definitely shifted onto the shoulders of the men wearing white, with splashes of green. Marumo Gallants have never lost a Nedbank Cup semi-final before today, that is, and that includes their former TTM selves. So that's a record they intend to protect. Sithole to Msendami, who takes it down very well in the edge of the box now. Msendami up towards Mahlatu, who just got his header wrong, but it might just break for Gabadinho Mongo, no. In fact, it was Sithole that was presented with Marumo Gallants' biggest chance of the match so far. Abdeslam Awadu prefers the term impact player, and Sithole nearly made a telling impact right there. The box was congested, but he managed to squeeze a strike on target, the second strike on target for the game for Marumo Gallants, but a very tame effort. Very easy for Buthelezi to 10-2. And although both these sides won their quarter-final matches via a penalty shootout, it is not common for semi-finals to be decided via spot kicks. In fact, of the last 20 Nedbank Cup semi-finals, only 3 have been decided with the help of a shootout. Marumo Gallants will want to push Orlando Pirates as far as they possibly can and drag them into deep waters. But so far the Bucks are playing with poise, playing with a lot of purpose. And that is exemplified by Dlamini's performance today as Jelly Giovanni throws out a yellow card to Nemtajela, who gives him a word or two after as well. Back-chatting is a dangerous ploy these days. Marumo Gallants have to win this contest off with 11 men on the park. Trevor Matiana is the one that has been booked. When in fact it was Nemtajela that pulled down Dlamini. Jelly Giovanni needs to take a hold of the situation and eventually does so. Orlando Pirates have a free kick just a few meters shy of the halfway line. And it's Maswanganyi that presides over this ball. And he takes down the correct number now, I think. The correct name. Nemtajela. In Chavani's black book, Maswanganyi restarts. As in Kota, Evidence Machopa
a bit off today, but that can change in an instant. They can sense a third consecutive Nedbank Cup final and the sixth possible title under the stewardship of Jose Rivero. It's really been an engaging semi-final so far. Dlamini to Van Rooyen. Is Nkota onside? The flag stays down. Nkota into the box now for Orlando Pirates. And the attack loses its steam, but it goes on though. Nkota gives it away in the end. The moment to strike was there. And it could be presented again. Hoto, Marco. Lovely nutmeg from Dion Hoto, but there was a late challenge from Sithole on Paseka Marco. I'm hearing in my ear that that man, Jose Rivero, is preparing 2 Orlando Pirates substitutions to match the 2 subs that Abdesalam Ouaddou has already made. And here they are. Relebohile Mofokeng replaces Mohau Nkota. And the goal scorer, Kabelo Dlamini, makes his way off the park. And the former Marumo Gallants employee, Ndlondlo, will come on to take on his former side. And so far, it is that goal that distinguishes Orlando Pirates from Marumo Gallants in this semi-final. Scores in another semi-final, does Kabelo Dlamini. Substituted maybe a little bit too early for his liking, but an excellent shift nonetheless. And Ndlondlo will fill the void. Here's Mofokeng. Such an enterprising player, but he hasn't bagged a goal since that riveting quick-fire brace against Mamelodi Sundowns last month. Mofokeng did score that unforgettable goal that announced Orlando Pirates as 2-time defending champions in Mbombela last year. But what role can he play in a possible three-peat? Buthelezi asks a lot of Sibisi, asks him to stretch, and then takes no prisoners second time around. Manaka. Gabriel Mungo has definitely given Marumo Gallants some edginess, something different up top, together with Sithole. Van Rooyen, nudged by Msendami. Buthelezi is shaky and streaky. Marumo Gallants might want to tighten the screw if they can. It's difficult to do against this unstoppable force, it seems. Ugly bit of play there, but it works out in favor of Marumo Gallants. Msendami turns Van Rooyen and then snap shoots from well outside of the penalty area. Very audacious, but maybe it's something like that that Marumo Gallants desperately require. They are a little bit more threatening in the second half, that is for sure. Here's Mungo. Ndlondlo. When Orlando Pirates were vying for their third Life Challenge Cup in a row 50 years ago, they played their semi-final in that year against Amazulu right here in Orlando. And Tony Sanderson's Buccaneers won that match by a simple 1-0.
And Scotty, Joseph Rivero's Buccaneers are leading this one also by 1-0. engathi Orlando Pirates ithi mntanamu lena ifinal iza kudlalwa ekupheleni kwenyanga kaMeyi, ngoko ke bafuna ukumlibazisa uRivero angakhawulezi agoduka jongise imibombo ngakwelaseSpain. Bathi sisafuna kumdlalo wokugqibela, umdlalo ozabe ingowefinal yeNedbank uba ngaba izinto zisame ngohlobo. Set piece efunyanwa ngoku ngamadodana ayo, uyalwa uGapadinho Mango, uyalwa uthi Sompempe khawuzame ukusithethelela nathi. Bazama usijula ijacu abafana bayo ngoku. iMarumo Gallants kwisiqingatha sesibini, abuthelezi ulungisa idonga lakho kwabo. Musovili Orlando Pirates iyawavumela amanye amaqela ixesha selihambile ukuba alungise izinto. Babhunce kabuhlungu kwiSuperSport kumabala iOld Peter Mokaba Stadium. Ibuya ngasemva iSuperSport isihlandlo side zibe zibini, kwanyanzeleka kuyiwe kwi-penalties. Sipho Shane akekho ke namhlanje. Set piece bethwa ngenhloko lebhola ofika uDion Hoto wayichitha idala ikona kick yesibini yalo mdlalo xa uwonke yeMarumo Gallants. Fumana ikona kick yabo yesibini iMarumo Gallants eyokuqala bebeyifumene kwisiqingatha sokuqala. Phakanyisiwe le ikona kick, ubuthelezi waphuma wayibamba yathula phezulu. Akhona uxhaphisa kwisiqingatha sesibini. Kubafana bayo iMarumo Gallants kuba kwisiqingatha sokuqala ibithi Orlando Pirates yakubamba ibhola beme bayibukele ba ifuna ukuthini na ngebhola, kodwa ngoku bathatha umdlalo bawusoko Orlando Pirates. Vusi Sibiya ebezama ngenhloko yakho kwabo, iMarumo Gallants nansi iphinde ibuya, kodwa wasebenza uDino van Rooyen. Sompempe wathi dlalani, yaphulukana nalo bhola abafana bayo iMarumo Gallants. Dion Hoto ithathe kakuhle bayihlaba esazulwini sebala. Mofokeng wayibeka phambili, wafika phezu kwayo uMakgoba. Makgoba nanko iceka la bhola uzobethe kude, iye kude nebhala ibhola yakhe uEvidence. Ibithathe kakuhle la bhola iOrlando Pirates ibinoyenzakalisa iMarumo Gallants ngale ibhola, ibinokuyonzakalisa kuba iMarumo Gallants oko bebehlasele bebephambili bonke bekushiyeka abadlali abathathu ngasemva. uEvidence waqonda makabethe kude. Sazi Mofokeng naye iOrlando Pirates bamfakile, kodwa bemazi ba unamakhadi amthubi mathathu. Orlando Pirates nabadlali abathathu bafika phakathi eboxini, lani ithuba Makgoba wayiyeka ibhola. Mofokeng ufikile phezu kwayo, wayicenga wayihlaba uMofokeng la bhola tshontsho waluma ngezantsi. Ikona kick yokuqala esafunyana iOrlando Pirates yalo mdlalo. Badlale ngethuba ibhola iMarumo Gallants ephise ngayo kuDion Hoto. Maswanganyi wakhawuleza wayipasa la bhola uDion Hoto engekafiki. Andlondlo wazama ekude, kodwa ibhola yakhe yabetha emadodeni. Utshintsho olwenziwayo iMarumo Gallants.
bakhupha ukamuhela uMahlatsi. uJunior Dion nguye ongena ngaphakathi. Tshintsho lesithathu. Kona kick yokuqala eOrlando Pirates. Phakanyiswe le kona kick uSompempe uthi ufuna i-goal kick yeMarumo Gallants. Ibhola sebeyisusile iMarumo Gallants. Tito Maswanganye thatha lo bhola uNdlondlo ibuyisela ngasemva kuNdlo zeNedbank. Namhlanje bazama eyesixhenxe. Kaxhomekeka kuMarumo Gallants bayiya bavumela bayenze naloo nto. Imozulu iyabavumela abadlali baba ngenza nantoni abayithandayo namhlanje, akho mvula akho moya. Marumo Gallants ithatha umdlalo kwesi siqingatha sesibini kusakho Orlando Pirates. Set piece yeMarumo Gallants. Ceba kuhle eboxini yeOrlando Pirates. Sompempe onika Van Rooyen yellow card. Athi isebenzele mandukuniki. Yellow card yokuqala uphuma koOrlando Pirates. uDaniel Msendane ingathi uzakufuna ukubala izinyo liqaqamba ngoku kubadlali bayo Orlando Pirates, ingathi ufuna ukubala izinyo liqaqamba. Sompempe uthe mandinikezele i-free kick ibekwe phansi lo bhola iMarumo Gallants. Sawuphethe kakuhle umdlalo uJeli Chabane. Melusi Buthelezi elungisa idonga lakhe lokugqibela. Elungisa idonga lakhe lokugqibela. Ibhola ezakhatywa nguGabadinho. Wasafaka amanqaku mathathu ngaku-Orlando Pirates okwayishiyayo. Sompempe uthi makayisuse umhango le ibhola. Yanga ndawo la bhola idibene nedonga le-Orlando Pirates ayibetha ngenhloko. Dlala ngayo lo bhola iMarumo Gallants bayilahla ngaphandle kobala kuthiwa mabe i-goal kick. uGabadinho la bhola ibetheke kwalapha kuthi kuVan Rooyen kwalapha phambi kwakhe. Yaba ifumana ukuphefumla iOrlando Pirates iyahlasela ngoku kusiqingatha sesibini iMarumo Gallants bayekile laa nto yokuhlala bajonge uba iOrlando Pirates ifuna ukuthina ngebhola. Kuthiwa mawuqale kwakhona umdlalo Melusi Buthelezi bhola yakhe ibethwa ngenhloko iMarumo Gallants ithanda ukubuya qhoqhoqho. Iselinqaku linye kwesikamamindlela isigodi Orlando Pirates ngathi buya kwakhona uDion Hot waphisa ngayo le ibhola kwiMarumo Gallants yayithatha yaguquka iGallants. 1 Orlando Pirates not Marumo Gallants. Sikumzuzu wamashumi asixhenxe anesihlanu Ray. The clock is ticking. Marumo Gallants are running out of time. And in all of the last 15 matches in which Orlando Pirates have scored the first goal in, they have gone on to win. So when they land the first strike, they tend to stamp the victory. Although Gallants are still in this semi-final. It's a like-for-like change now for the Buccaneers. Evidence Mahopa comes off, and replacing him is Tekofatso Mabasa. He was sensational in that round of 16 match against Baroka. Everything Mabasa touched turned into a goal. And speaking of goals,
Mabasa has got 11 of them this season. And not only did he get that hat-trick against Morocco, he also scored the third goal against Richards Bay in the round of 32 tie in Umlazi. And he has been itching for a start, itching to make an impact. And the same applies to the likes of Junior Dion and Kaparinyo Mongo, the two men that are now leading the line for Marumo Gallants in what remains in this Nedbank Cup semi-final that is very, very stretched right now. Bokazi. There's Buthelezi. Kaparinyo Mongo is bearing down on him. Clever flick on from Dion Hotto. Mabasa keeps it in somehow and wins a throw-in. Orlando Pirates and Marumo Gallants have tussled in this competition before, just a little over 3 years ago in Polokwane. That round of 16 match went all the way to a penalty shootout after goals from Ndlondlo for Gallants and Bandile Shandu for Orlando Pirates in the first half. And as you'll remember from history, Marumo Gallants won that shootout, defeated Baroka in the quarters, TTM in the semis, but not Mamelodi Sundowns in the final. They've flirted with Nedbank Cup greatness in the past and fallen short in the final hurdle. There's today another installment of them getting far, but not far enough, not being the last team standing. They've got 12 minutes of normal time to prove us wrong. Mabasa, Maswangani, but Orlando Pirates are all over him right now. There's a calamitous defensive mistake, and it's nearly 2-0 for Orlando Pirates, cleared virtually off the goal line from Mabocha. Heaven knows what happens there at the back for Marumo Gallants. There was a mishap between Sibia and Ngube. And Mabasa nearly made them pay if it wasn't for that last-ditch defensive intervention from Mabocha, who's kept his game, or his team, in the game. But for how long? And if all goes according to Rivero's master plan, he could leave his post without losing a single Nedbank Cup match. That is 15 matches without defeat. But a lot of work remains to be done. Abdeslam Ouadou is in discussion with his technical team as to how to bring about a dramatic end-off to this game. Still in good voice are the Buccaneers fanatics. They've been exceptional this afternoon. And there's a few of their younger boys, some of the players that have missed out. I think I spotted Innocent Mayela there. And this is that almost moment for Orlando Pirates. Calamitous defending from Vusi Sibia. Mix-up as well from Ngube. Nearly costed them, finally, a place in the Nedbank Cup final. They are still in it, however. But if Orlando Pirates do what the bookies and many people expect them to do and progress into the final, their unbeaten run here in Orlando will extend to 9 matches. Their performances on this pitch have undeniably been the bedrock of their recent cup success. Manaka loses out. Maswangani.
to Hotto, who was just caught on his heels. Manaka goes long towards Gabriel Mango, who makes first contact. Junior Dion now spreads the play. Opens up a possible chance for Ngube to whip in across here, and so he does, and it's overcooked. But still in for Marumo Gallants. Gabriel Mango into the mixer now. And Londlo is there for Orlando Pirates. Last month, Marumo Gallants did obtain a few unthinkable wins away from home. They won in Chatsworth, one in Cape Town, and one in Mbombela. 3 very difficult places to visit. But none of them, absolutely none of them, come close to the challenge of Orlando. Here they come again to the visitors, out from Marco. King in the pocket. Hotto running furiously down the right-hand side. The cutback wasn't a good one, but it's a corner kick nonetheless for Orlando Pirates. With every attack now, Orlando Pirates look extra threatening, considering that Marumo Gallants have to commit a few bodies in attack. Many more bodies than what they were able to commit in the first half. They are a team that have encountered a quote-unquote Big Three club twice before in the Nedbank Cup, winning one and losing the other. This season, their record against the big boys also makes for mixed reading. It's been a bit of a mixed bag performance from Marumo Gallants this afternoon. Not so much from Orlando Pirates as Hotto puts it in, but into the breadbasket of Washington Arubi, who drop kicks it through the middle of the Orlando Pirates defense, but Van Rooyen shuts down the move. Makaula Mabasa is offside. Dino Ndlovu is going to come on to replace Edgar Manaka. The captain making room for another veteran. Dino Ndlovu's football palette is quite well educated and diverse. He's played in Cyprus, Azerbaijan, China and Turkey before returning home. Before returning to Orlando today. It's up towards Ndlovu. He's a real stocky figure, as you can see. Here's Dion Hotto. Nearly for Mofokeng. Makaula gets his head to it. Dion. Marco. So today was only the 9th ever meeting between Orlando Pirates and Marumo Gallants, and it appears as though the Buccaneers will be sailing on. But across in the nation's capital, Mamelodi Sundowns and Kaizer Chiefs will soon lock horns for the 4th time this season. The Glamour Boys have lost each of their last 7 competitive matches against Mamelodi Sundowns, but can they find a way to turn it around, to end their decade-long wait for a trophy? Will be left in the very capable hands of Sizwe, Click Click Bang, Mabena and Papierstad's finest, Owatile Jacobs, for that semi-final after this one. But before then, here's Mtutuzeli Scott to see out what remains of normal time. Orlando Pirates leading Marumo Gallants, but that could change. And Orlando Pirates could double it up here. They could wrap things up. It's repelled from Washington Arubi. Gallants living dangerously, Scotty. Asikayazi noba sequkumbela nanga kuRay okanye kusezawuqhubeka. I-Orlando Pirates ibisithi sabhaqa ngemizuzu yokugqibela. Akhumbule uRudy Kroll
wahlala kwisitulo se-Orlando Pirates njengomqeqeshi imidlalo yalikhulu lineshumi elinethoba 119 games uRuth Krol engumqeqeshi we-Orlando Pirates, kodwa udlulile uRibeiro apho. Nansi ibhola enhle Orlando Pirates wayitrepa la Mofokeng badlala ngomsebenzi osebenza. Washington Arubi wayivimbi Orlando Pirates inqaku lokugqibela. Dino Ndlovu ayithatha lo bhola kuNdlovu. Orlando Pirates bahambisa ixesha ngoku. uDion Hoto uye noTito Maswanganyi. Yasongwa ngoku umdlalo, kodwa mhlawumbi singabona izinto i-smash and grab singavela kuba ike yaphila ngaso i-smash and grab. uMofokeng la bhola ebeyinikwe nguDion Hoto ebefuna ukwenza bhetele ngayo, kodwa wafika uKhumbulani Ncube wayichitha loo nto. uButhelezi wahambisa ixesha, umane uyifukamela ibhola yesibini lelala phezu kwayo. Qeqeshi Orlando Pirates weza nendebe efika nje, akhumbule i-MTN 8 uyiphumelele izihlandlo zazithathu zilandelelana. iNedbank izihlandlo zibini, ufuna isihlandlo sesithathu uba ngaba uya kumdlalo wamanqama emva kwalo mdlalo. uArubi zonke ibhola uzithumela phambili ngoku kuba bayaqonda amaxesha emkile. Marumo Gallants bafuna ukusebenzisa naye, bhola nebhola bayifumanayo. uGabadinho Mhango adiniwe amadoda, aguqa ngamadolo indoda yeMarumo Gallants. Thapelo Xoki uyabizwa, bakhupha uTito Maswanganyi. Lo tshintsho olenziwa i-Orlando Pirates kuvinqwa Mazibuko ngoku, kuvalwa ngasemva. uTito kuthiwa kakhawuleza ayishiye indawo. Orlando Pirates iyokhusela inqaku layo elinye. Bhola ibinhle ebifakwe la bhola nguDion Hoto. uMofokeng bese sithi ndigqibile. Washington Arubi akakwazi ukuyilawula la bhola, wasebenza unozinti Washington Arubi. Bhola ibidlalwe kakuhle nguTito, idlalela uDion Hoto bevuthulule ngeqina lasekhohlo, akhaba ngalo uDion Hoto. Washington Arubi uyenzile yakhe indima namhlanje. Uthi ewe lingene enqaku lakhe uDlamini, kodwa emva koko akafuna ubona kwanto. Emva koko akafuna ubona kwanto. Washington Arubi ufuna ukhawuleza umdlalo, uyaqonda amaxesha emkile ngoku. Uqhubela iqela lakhe uba malihambe malibheke phambili liyohlasela. Balandeli be-Orlando Pirates sengathi ayikhala impempe yokugqibela. Sibiya uyalwa ngasemva, uVusi uMabasa umtsale ngejezi. Washington Arubi ufuna kukhawuleziswe, nguye oza kususa lo bhola unozinti weMarumo Gallants, ayithathe ibhekisa phambili. Dino Ndlovu wafika phezu kwala bhola, kwafuneka aphume uButhelezi, ayichiphile lo bhola imizuzu mithathu asinikwa kosompempe. Mithathu imizuzu enikwa iMarumo Gallants ukuba isise kwi-extra time yalona umdlalo. Melusi Buthelezi enyuka ichitha lo bhola ngasemva. Umbono omhle wesigodi sikaMaminzela. Pirates imide la mizuzu mithathu. Ibhola izaphoswa ngabo, bazakuthatha ixesha labo ke. Akhumbule kwakunjena bekunjena nakwi-SuperSport, kwade kwayiwa kwi-penalties.
i-Orlando Pirates imane ukukhokela phambili, ifika iSuperSport ilungisa izinto. Washington Arubi izophinde axhaphaqhaphise kwakhona. Ukuba into ayifunayo u-Arubi ufuna ibhola mayisuke mayibheke phambili kumhlaba we-Orlando Pirates. Phakama iflag. Gabadinho wangena kabuhlungu kuSmith. Aqala yatsho ingxolo ngoku kumabala se-Orlando. Aphephezela iflags ze-Orlando Pirates kodwa sekufutshane ngaphambili ukuba niphinde niye kwakhona kwifinali yesithathu zilandelelana. Phantsi kwakhe umqeqeshi uRibeiro. uThelezi uthatha ixesha lakhe. uGabadinho uthe nkosi yam sekusele imzuzu mnye, 1 minute left. Ihlonjwa ipasi ibhola enhle kuDion Hoto. uHoto uzawunaya nayo ngakwi-touchline. Coach alobhola ngaphandle iMarumo Gallants. Kuthiwa mayiphoswe i-Orlando Pirates ngesandla. Aqalile abantu sebeme ngenyawo ngoku, sekuzawuthiwa Ribeiro sesitsho impempe. Nenkolo yesikamabizela isigodi seyatsho uba umntu omnyama wonwabile. Dion Hoto, bhola iphume ngaphandle phezu kwe-corner flag. Washington Arubi eyazi uba imizuzwana eseleyo zii-seconds. uWadu uyaqonda uba limtshonele emini la. uyaqonda uba uWadu limtshonele emini la. Akhala edlula i-Orlando Pirates kwakhona. Yayiya kwifinali yesine zilandelelana. Yabetha iMarumo Gallants ngenqaku elinye, inqaku elingene kwakumzuzu kwakwisiqingatha sokuqala ngomzuzu wama-22. uWadu ebamba uRibeiro isandla esithi hayi ndibonile nkosi yam, ndifundile kuwe. Ethetha ukuba uRibeiro kwi-netback uzawukalityaziswe i-Orlando Pirates kuba bathi ngoMeyi mntanam sifuna ukusikhokhele kumdlalo wamanqamu wefinal. Awukazi uhamba kwangoku, sisezawuke sikulibazise kuba ke izawuba indebe yokugqibela edlalelwa eMzantsi Afrika, i-Nedbank Cup. Into ethetha uba uRibeiro usezawuba khona apha eMzantsi Afrika. Emva koko ke ngoku ayazi uba uncothula intente zabo. Apha i-Orlando Pirates izawube isithi ndlela ntle kuwe nkosi yam, uze nodumo ekhaya, uze nendebe ekhaya, uze nentlutha ekhaya. Ubona omhle webala i-Orlando, ubona omhle weSoweto xa yonke. Abadlali bayo iMarumo Gallants bafundile ku-Orlando Pirates namhlanje. Ukhumbula uba bebeze apha imisili phezulu, bebeyibethile i-Orlando Pirates nayibethela kwelaseBloemfontein ngamanqaku 2 eqandeni. Yavuka apho i-Orlando Pirates yavuthulula, yatshona kwakufutshane, yatshona eMpuma Kapa, yadibana neChippa United. Yathi hayi ngale mini iChippa United sisebabi, sisenomsindo. Basibuyisile ke izitya kwiMarumo Gallants namhlanje, bezibuyisa kabuhlungu ngoyikhiqa beyikhupha kwindebe yayo iNedbank. Orlando Pirates bazamile izihlandlo zisithandathu, kanti iMarumo Gallants bazame ngasepalini izihlandlo zazithathu. Orlando Pirates ihlabe kabuhlungu iifouls abazenzileyo.